Cardom Carbiang Long non ili Jorpan cho đẹp pen đặt room long sang ho si nó tung kan đôi phần chỉ tòng đó ili bị cake nó tất cả cái năng sốt pachini alam lang là lo non biar thế đào long và bằng số awol kita ngak tiga joy ini litum di pu mate Carbiang long long ta la di pu area mel red zone pipe asama hoy Golaghat district long ta red zone pi long la penan parta pu Tezpur Nagaon ta red zone pi lab long la pen Carbiang long hopu atau kanu dog muka hamren he huyan ta red zone pi lab long nasi labang sopo thak ke pheri mi adin lang lokok lo itu kido ta ju ta ho be jun ta ho be kido ke thak anta kidam ki ju sop ta ime ke jangan ta ho be lab lo nasi labang sopo thak gitu non kecik wajok dia war sai po thak bang sini lina le tong phan chuning ring tu nasi litum cik wajok don lo na aling pen tamili tong upaya be aposi litum cik wajok don je phan le war sai chu en don lo na aposi ni na chuning rila nasi labang ala son lo aprang ke coronavirus pulo lapenon lapenan parta kangdang piga joy ni COVID-19 penta konon ke Delta Plus pusinan hirala asila bang so pen nangatang na pik ajoy ni holok on phiri mi lo along penta lidum karbiarat lapen karbia khet kici pajok dan jawar sai koson pen sikima thap malaba so pathale le tum non ki parsik ponna nasi labang so puthak bang kilitum anu tinta jog jiddet ja posi ilitum ni sen pen bang sarkar tum sipathika ting aron along ilitum koidun nang kok uma posini ni mathal sila lola jasi met bang ke labang so video bang ke ili kadowe talang kelan mi ili aron polam sikupi pin pen hindu aron kini la pen arong chihu ka to ka ve tong talang se kami jasemet peda bang ke litum Kristiyana rat atum si kiting kibinai la pen masap so kimatata sumchat aposi lamang so video bang ke ni litum Christian aron kardoma bang bang ki mate ke thekiding la pen korting dia dong panong polo ini tuh Hindu Kristen ku pelo la so se ke chilang tu neng ke setame ini tuh akap hereso bangke prang pen tali tu phan ke lahin aron pen napa cheng no dia phan ini tuh phan Hindu atum ke Kristen phan kipa ben je phan si lahaya virus nang klang lo ka ho amuka BJP tungke amuka Kristiyana to phan kelang selet ta ho lo kusum lahin penapal chilang selet toy lo setami lahai bang ke rasniti mode politik alam lo rachari alam lo das ili to non ini sipa be pentena itu bangke non ba ini tekrong bang ke tu je pala ba ini to war sai pisi loy malan lele to kana nasi labang so puthak itu mda semet pet ahok pe dalam kicini nong jiapat litu malong kacing hon nai mati nong kacithin cithang nai lapen kethe kiding angbong penta kethe nai alu hisar po ilitu ma Kristiyana dhorong ki kroy pet abang fu John timung father sar alang ni lam kra ki pi itung kan do i phana panong pi abang so lam le litung arju polona maso teng ben le litung kan do kavita
pajok man Kali kecing hon korte lapen yang jiratum, lapen jirpo jirpiatum. Non nilinang litum ang no nang karjap ke la ison alam nang kethan jipu lapen nang kacuning ri jipu. Alam ka lapulo donatum cuning suri hinira ingkoya ningkan lapen pining le thota pirthia dang kapat tingtang lang avura krem non ke ilitum kachipijok ji aphan avarsai lapen ason dulu vaccination lasi ilitum prap jingpen patenton te pinpen labang so a vaccination endunang po labang so a vura krem aphan COVID-19 pusi kehang labang so akeso api cepar lo bom cepang tang bom non ke amenta delta plus pusi ke hang thulo lapen akhep si ke bang purun si labang so akiso ilitum munir atum aphan nang kateng kheng non apong nang kateng kheng yike ing tang pigji putang tang nak o labang so akiso api lasi ilitum kachisong ji aphan ke e ok arlo ke do tang kiso api aphan kachisong ji ajakong aphan amso se pang tang nang ji la ka pang tang ji aphan ke vaccination hel lasi donatum prab jingpen nang litum ka do ka veta la vaccination endun hurtha penap pukalilo penap dik pukalilo non pini le nang litum endun hurnon nilimitang mamata pongnita nilike en edlo tang tejo nang litum apanta tang teji nang litum apran jirai longpo kachili meksike me ason do tangko kapot ke akam papedo nang po nilila itevet nang kachuningri pensi nililam the ington koklo kardom asino na mang kenang litum kado ko vita lam klar mang ke theglong hulo posi ilitum ke chipajok jawar sai bang le chen non ra ilitum kado ko vita ning chipa bibe pin pen ra ilitum nona mang ke war sai chen don na na penon parta ilitum chipajok dolo nang posi nilina tum kar biang long arat la pen ilitum lahin na dharom ke do ke kroya rara tum mandan dili chuni repeat lan sini linam thing ton ko kardom